Ah. Fica abadala kazi. Cindezele monster. Iwe niyawazi umdlalo wamaroto. Kathi kundani. Osa. Tumejiri. Sho. Sho. Tom and Jerry, ikati noma igundane, ngabe kuthiwa ijozi noma ikapa or idubane, woza sigubhane, musa neshubane, imini iroto elikhulu akukho thizo hlalwe impukane. Tom and Jerry, ikati noma igundane, ngabe kuthiwa ijozi noma ikapa or idubane, woza sigubhane, musa neshubane, imini iroto elikhulu akukho thizo hlalwe impukane. Iliphi ikati elizenza ukushisa ngilinembe ngeduku, lithi liyagoloza liyangifongela ngilithele ngejuba, ngingakayivuthululi ngilikhahlele ngiliphose ehlathini enameva ahlabayo, lithi livuka segcwele ehlathini, lithi liyabaleka ngilijijele ngojeqo obandayo, ngilibhace ngemvubu livuke phansi nesiqhomo esishayinayo, ngenza i-photoshoot ngili-invite ngithi nomo suit, gunde bonke uboya ngilisalute ngithi molo cute, phinde ngidlale ngalo ngithi kati phozela inganono, ngizokunikeza umphako udabula amafu ngiliphosele idanono, ngilithwize ngelahle fast eshiyeni lalo ngaka-left, ngiliphakele esandleni ukudla okudala okumbi okunama-jams, ngilichophe ngophondo lukabhejane olude olujijekile liphalaza amahlwili lapho ngihleli mina ngirelaxile, ngidlela u-ice block lapho ngibona lona lididekile lisakazeke phansi lithi livuka futhi liphinde liwe. Check it. Yeah. Ile roto elikhaliphile ngiyawudoja unoxhaka, ngidla ijini ekati lisonka ngayo lifihle kujosaka, ngiqobe i-exam pad enolayini elithi nquma ngabo, libuza umbuzo owodwa ngithi awukahle nawe ukubuza njalo. Wonke amakati awangithusi ngiwachukuza umqondo, ngiwakhuthuza umnotho, ngidla ucheese ngiwadubula umlomo, makuphuma ukuthotha ihenga wona mase ucupha umgogo, ngigalela ngoswazi livika ikati kuze kuphuke ubhongo. Alikho ikati elizodla mina yogcina ngey'nyoni, ngizovele ngihlaziye ngithi sikuva mawuxina ngey'tori. Ikati melikhala ngokoma ngilithela ngejuice, bize langakini uma ulithembile ngilihenge ngewuli. Vula isigodlo samakati ngiwaphendula igqila, ngiwahlephula imisila meyalezela ukuhle kwempila. Tom and Jerry kuzowina mina masilwa, uwedwa usebhushi ngibonga ngeplate lamasimba. Tom and Jerry, ikati noma igundane, ngabe kuthiwa ijozi noma ikapa or idubane, woza sigubhane, musa neshubane, imini iroto elikhulu akukho thizo hlalwe impukane. Tom and Jerry, ikati noma igundane, ngabe kuthiwa ijozi noma ikapa or idubane, woza sigubhane, musa neshubane, imini iroto elikhulu akukho thizo hlalwe impukane. Tom and Jerry, ikati noma igundane, ngabe kuthiwa ijozi noma ikapa or idubane, woza sigubhane, musa neshubane, imini iroto elikhulu akukho thizo hlalwe impukane. Tom and Jerry, ikati noma igundane, ngabe kuthiwa ijozi noma ikapa or idubane, woza sigubhane, musa neshubane, imini iroto elikhulu akukho thizo hlalwe impukane. Ikati noma igundane, ikapa or idubane.